Halo, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ketemu dengan nyong hom cuti kita sempat baru. Nah, dina edisi kia dina Kemis ya. Kemis jare miki syuting tapi di cancel karena ada yang akan membatalkan niatnya atau membatalkan janji. Dan dina kia sike di sini udah kayak film. Kita kerja bakti alias gotong royong bersama siapa? Kita lihat para hadirin, para hadirat rahimakumullah. Langsung baik siapa baik sing lagi gotong royong, kerja bakti, kerja sama, kerja kelompok dan kerja apa? Nah, yeah. Para hadirin, para hadirat rahimakumullah guys ngagi pada kerja bakti, kerja royong. Gotong royong, gotong royong, gotong royong. Ayo anak-anak, ayo anak-anak. Udah hampir sore, jangan telat, jangan telat. Ayo. Ayo. Oke, langsung baik ya. Lagi dibersih nang tukang mantan karir. Oke, langsung baik ya. Jane ya ora bener, ora bener. Kayak plat sing dikumbah. Mesinnya. Beban. Nah, gue kayak tok wis wisu. Kan ngawur banget. Apa-apane dong, apa-apa wis wisu jejan banget iku ora semban sih. Tangannya melu kecepit ya. Yakin karo gene dur gene sumpah. Wih, iya yakin dipating. Ngawur gue burine ana sing rekam. Kayak kopine teka.
Iya iya ang badminton. Toko apa mana raket sing main? Ya nah sing bakul kayak nak kayak bang pasar empuk ya. Main orang bot. Ya orang suruh ngatusan. Oh ya mang kopi mang. Mang ini apa bang congyang apa? Oke, gip ahli banget ya bartender ya. Kopi ini segere. Wah, cucuke. Asu banget. Oke. Wih. Langsung digerumut kae. Langsung ke. Ya ben sirang pekerja keras banget sumpah. Wih, kayak mantan kayak sing nari-nari apa kan jenenge? Kae. Body wash. Dia apa mata dia? Di bos lagi. Oh iya. Oh, coba bel dek. Dan speed body wash sampo lah. Lady Car. Nah, ki jeneng apa, Bos? Musrik. Sama. Ya, pekerja keras banget ya, sumpah. Bapak tamak pancen iku ya kan nek ora. Maksudnya apa ya? Gimana bang? Mari, ini cokot kelabang. Apa nih? Perjilane. Wih. Oh ya gue. Kopi habis nyuci kita nyantai-nyantai dulu alias ngopi ya. Ngopi santai bersama senja di sore hari, menatap sungai yang agak ngasih video kita yang YouTube rame-rame sambil melihat sungai yang ya oke, kita akan review motor Komsul ya. Biasa ciri khas Kebumen. Karena Kebumen sepionnya siji, jadi nek kowe lunga-lunga warung motor sepionnya siji berarti di nang Kebumen ya. Oke, speedometernya wis pira ana Komsul. Oke. Pira sih? 11.000. Mbak Stetek. Nangane anak. Stiker cingire. Ya, platnya Komsul ya. Pokoknya parkir nang karaokean rubuna bae. Ya, oke. Iya, kita ngarep lagi ya. Ya lumayan lah. Kayak ngomong-ngomong jok wis nggo bonceng cewek pira Sol? Nggo bonceng pira Sol? dari planet. Masalah biar nanti ada dijakikan sana Komsul naik apa naik itu Jupiter. Itu motor apa planet? Gue tuh sama mau